Merhaba sevgili izleyenlerim. Şimdi size HP 6560B serisi bir laptopun RAM ve SSD upgrade'ini yapacağım. Cihaz eski bir model olup aslında en kolay açabileceğiniz cihazlardan biridir. Çünkü herhangi bir vida yoktur. Sadece pini çekince kapak kendisini atmaktadır. Kasanın iç görünümü ise böyledir. Öncelikle eski hard diski çıkartıyoruz. Yeni hard diskimizi açıp yerine takıyoruz. Mevcutta 6 GB RAM vardı. Biz 6 GB çıkartıp toplamda tek bir slota 8 GB RAM takacağız. RAM'i açılı bir şekilde yerleştirip bastırınca zaten tık diye oturacaktır. Evet, montaj işlemimiz bu kadardır. Şimdi kapağı kapatıp ekrana görüntü alabilecek miyiz bakalım. Eğer ekrana görüntü gelirse zaten RAM'de sıkıntı yok demektir. Evet, ekrana görüntü geldi. RAM'i bilgisayarımız gördü. Şimdi SSD'yi de yeni taktığımız için yeniden Windows kurulumu yapıp cihazımızı hazır hale getireceğim. BIOS'tan da baktığımız zaman RAM'i 8 GB görüyor. Doğrudur.